แฮกแชร์โปสเตอร์ยังครับเอาขึ้นระบบซูมหรือยังครับ Good evening. Welcome to Isan Culture Project, Music, Art, Performing Arts in the Changing World. This event is co-hosted by the College of Music, the Faculty of Fine and Applied Arts and Cultural Science, and the Isan Arts and Culture Research Institute, Mahasarakam University. I am Anya Ratna Tirapong, a lecturer at the Faculty of Humanities and Social Sciences, Mahasarakam University. I will be emceeing the event today. Our event is being live streamed on the College of Music, Mahasarakam University YouTube channel, and also held virtually on Zoom. As I mentioned earlier, this event is the cooperation between 3 different offices across the university. It showcases the beauty of Isan culture through the interaction of different art disciplines. The theme of the show is Nakhon Champasi, an ancient town that was located in the area called Nadun District, Mahasarakam. Nakhon Champasi was one of the prosperous Buddhist towns in the Tawaravadi period, an ancient Mon kingdom from the 7th century to the 11th century. The term Tawaravadi in Sanskrit means that which has gates. So you can easily Tawaravadi towns in Thailand by just looking at the defensive walls and moats around the towns, actually. Tawaravadi itself was influenced heavily by Indian culture and played an important role in introducing Buddhism and particularly Buddhist art to the region. Before I give you more information about the show, I would like to take this opportunity to invite Dr. Avirut Thotham, Deputy Dean of the College of Music, to give the welcome remarks and more information about the show to Associate Professor Dr. Prayuk Sivilai, the President of Mahasarakam University. In this case, I would also like to invite Associate Professor Dr. Prayuk Sivilai, MSU President, on stage to give the opening remarks. Associate Professor Dr. Prayuk Sivilai, the President of Mahasarakam University, Dean, Deputy Deans, distinguished guests. Thank you very much for accepting our invitation to be here with us at the Isan Culture Project, co-hosted by the Research Institute of Northeastern Art and Culture and the Faculty of Fine and Applied Arts and Cultural Science. This project aims to promote and preserve Isan culture through Isan music, arts, and performing arts. The artists who will be showcasing their works today have learned about the history of Nakhon Champasi and will create artworks to show their appreciation for the beautiful history and culture of Isan, as well as their determination to preserve the Isan culture for many generations to come. On behalf of the organizing committee, I would like to thank all of cohorts for their unfailing support and hard work. I also want to express my sincere gratitude towards everyone who attend our event today.
We hope you will enjoy the event as much as we enjoy preparing for it. Thank you very much. Dean and Deputy Dean, lecturers, and distinguished guests. It's my honor to be here at the Isan Culture Project, Music, Art, and Performing Art in the changing world where our talent artists from MSU and elsewhere gather together to create artwork that are meant to showcase their artistic talents, their love for Isan art and cultures, as well as their willingness to preserve the long outstanding wisdom of their ancestor and the beautiful of the Isan culture. On behalf of MSU University, I would like to thank everyone so much for putting in your true time and effort into making this event possible and wonderful. I am very delighted to have the opportunity to attend in this interesting event, and I wish you all great success and a meaningful event. Thank you. Thank you very much for such a warm welcome from both Associate Professor Dr. Prayuk Sivilai, MSU President, and Dr. Avirut Totham, the Deputy Dean of the College of Music. Now it's time to enjoy the show that is inspired by the history of Nakhon Champasi. In this show, you see an ensemble of Western and Isan musical instruments, a contemporary dance, and two artists painting on canvases, all showing their appreciation for Isan culture as well as their interpretation of the history of Nakhon Champasi. Distinguished guests, now our artists are ready to perform their amazing artwork. Let's enjoy the show.
Wow, that was wonderful. Please join me in giving them a big round of applause. I really enjoyed the show that I almost forgot to come on stage, actually. And you could see that I forgot my scarf already because I was so into the show and then I just forgot everything. All right, so well, I'm so honored to be here with everyone tonight. When we did the rehearsal, I didn't see, the artwork. But then while watching the performance, then I got to see the artwork kind of like, from nothing to this wonderful piece of artwork, and that one as well, so stunning. This one is in black and white because the artist used natural charcoal, and that one is more colorful because it's acrylic painting, I think. I asked him yesterday, but we'll ask him more tonight. Well, I think you might want to know more about this show and about the artwork here. So I'm gonna invite the artists on stage to have an interview with them. So let me invite อาจารย์คทาวุฒิมาพงศ์ our choreographer. Assistant Professor อัคคพงศ์ภูลายาว Music Composer. Dr. สันติสิงห์สุข อาจารย์สุภวัฒน์ทองละมุน The two artists. Assistant Professor Dr. เมตตาสิริสุข อาจารย์ทมเกตวงศา The Director of the Isan Art and Culture Research Institute, Mahasarakham University. And my co-host, Dr. Avirut Totham. May you please come on stage and join me here. We are still waiting for two more to join us, right? Assistant Professor Dr. Mehta Sirisuk and Ajahn Thom Ket Wongsa. Are they here? All right, so shall we start? Yes, Okay. we could start. Dr. Avirut Totham will be the main moderator, actually. He will be facilitating this session, and I will be helping him translate from Thai into English from time to time. อาจารย์โยเชิญค่ะ Thank you very much, อาจารย์อัญญรัตน์ May I use Thai language for interview our artists and the composer and the choreographer ครับสวัสดีทุกๆคนนะครับที่เข้าร่วมชมในฮอลล์แห่งนี้แล้วก็ที่อยู่ทางระบบออนไลน์ทางบ้านนะครับโครงการนี้เกิดขึ้นด้วยความร่วมมือกับคณะศิลปกรรมศาสตร์และก็สถาบันวิจัยศิลปะและวัฒนธรรมอีสานมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับซึ่งเราก็ได้ร่วมกันคิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเพื่อที่จะนำเสนอความเป็นอีสานนะครับศิลปะวัฒนธรรมอีสานโดยใช้ธีมที่คัดเลือกคัดสรรกันมาเนื่องจากเราอยู่ในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ที่อยู่ในนครจำปาสีนะครับก็เลยเกิดธีมนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็คอมโพเซอร์ก็ได้arrange เพลงเพื่อให้เข้ากับบริบทตั้งแต่ยุคอดีตปัจจุบันนะครับขึ้นมานะครับแล้วก็อาร์ติสต์ก็ได้แนวคิดไอเดียตรงนี้เข้าไปในการสร้างสรรค์บทเพลงสร้างสรรค์งานเขียนแล้วก็งานแสดงท่วงท่าฟ้อนรำต่างๆนะครับในรูปแบบผสมผสานนะครับจากนี้ก็จะขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับศิลปินนะครับเดี๋ยวให้ท่านอาจารย์หญิงได้ translate ตรงนี้ก่อนนะครับเชิญครับ Yeah, actually, Ajahn, Dr. Avirut Totham had just mentioned
has just talked about the cooperation between the 3 different offices at Mahasarakham University, and also mentioned Nakhon Champasy, a very important town in the past. So the artists here got the inspiration from the history of the town, and they created the artwork here. So we are going to interview them and ask them more about their inspiration and interpretation of the history of Nakhon Champasy. ท่านแรกนะครับขออนุญาตให้ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับอัครพงษ์ภูลายาวได้แนะนำตัวเองแล้วก็กล่าวถึงคอนเซปต์หรือว่าแนวคิดไอเดียที่ท่านได้ arrange เพลงหรือสร้างเพลงนี้ขึ้นมานะครับเชิญครับท่านสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์อัครพงษ์ภูลายาวนะครับจากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับผมเป็นคอมโพเซอร์แล้วก็เรียบเรียงสำหรับดนตรีในงานโปรเจกต์นี้นะครับอีสานculture project นะครับก็ได้รับโจทย์ว่าให้จินตนาการให้สร้างสรรค์ดนตรีจากโจทย์คำว่าจำปาสีนะครับจำปาสีในมุมมองของผมเองนะครับก็มองว่าเป็นเมืองหนึ่งที่เจริญรุ่งเรืองในยุคสมัยอดีตยุคทราวดีนะครับผมแล้วก็มันมีความเป็นเขมรเป็นขอมซึ่งมีกู่สันตลัตอยู่ร่วมกันนะครับคือวัฒนธรรมร่วมกันนั่นเองก็มุมมองของดนตรีก็คือช่วงแรกมันจะเป็นเอาทำนองจำปาสีซึ่งเป็นทำนองมโหรีอีสานนะครับก็หยิบทำนองตรงนั้นมาแล้วมาขยายพัฒนาจากไอเดียจากกว่าที่จะเป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองที่มีทุกอย่างที่ยิ่งใหญ่และพร้อมสับมันจะต้องเกิดจากผู้คนครับเกิดจากการเดินทางเกิดจากการอพยพเกิดจากการร่วมไม้ร่วมมือการร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชนนั้นๆทำให้เกิดเป็นเมืองขึ้นนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าช่วงแรกจะมีแค่ซอกับเปียโนนะครับที่รองรับคอร์ดของซอบรรเลงทำนองแล้วก็ช่วงถัดมาก็จะเป็นเชลโลเข้าผมต้องการให้สื่อให้เห็นถึงว่าความเป็นอีสานกับความเป็นตะวันตกมันอยู่ร่วมกันด้วยกันได้นะครับเมโลดี้ของซอเป็นทำนองหลักเชลโลเป็นเคาน์เตอร์เมโลดี้ที่รองอยู่ข้างล่างซัพพอร์ตซึ่งมันก็อาจจะให้กลิ่นอายใหม่ๆสำหรับผู้ฟังนะครับแล้วก็ท่อนถัดมาก็เหมือนกับเมื่อเมืองมีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นนะครับก็จะมีฟูลแบนด์เข้ามานะครับพร้อมกับเปียโนกับคีย์บอร์ด2 คนที่ผมเล่นกับลูกศิษย์นะครับแล้วก็นิสิตจากศิลป์อีสานนะครับต้องขอบคุณท่านยายอาทิตย์ด้วยนะครับแล้วก็เด็กๆจากศิลป์อีสานนะครับที่ถ่ายทอดจินตนาการของผมออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็พอเข้าสู่แบนด์นะครับมันจะมีผมใช้ระฆังลาวเครื่องดนตรีฝรั่งนะครับแทนค้องหรือแทนเขาเรียกอะไรครับระฆังนะครับก็เหมือนกับพุทธศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเข้ามามีบทบาทกับวิถีชีวิตผู้คนนะครับในวิถีชีวิตชาวอีสานนะครับก็จะมีเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองก็คือเสียงคล้องนะครับที่บรรเลงไปตามเป็นแบ็กกราวด์ในวงนะครับคอยซัพพอร์ตนะครับแล้วมันจะมีช่วงที่เป็นคอนเทมพอรารีนะครับที่ผมมีแนวคิดหรือไอเดียคอนเซปต์จากคำว่าจำปาสีนะครับสกัดออกมาเป็นโน้ตก็คือตัวโน้ตก็คือตัว A ตัว E กับตัว C นะครับโน้ต3 ตัวนี้นะครับอยู่ในคีย์ A minor นะครับคำว่าจำปาสีนะครับผมบอกนิสิตหรือน้องๆศิลป์อีสานว่าคุณจะเล่นส่วนไหนก็ได้แต่ขอให้เล่น3 โน้ตนี้ซึ่งมันมาจากคำว่าจำปาสีครับจะเล่นเทคนิคอะไรก็ได้คุณจะเล่นอะไรก็ได้เล่นมานะครับแต่อยู่ในบีทอยู่ในห้องที่เราตกลงที่เรานับกันเราไปด้วยกันนะครับซึ่ง
แล้วก็จะมีการก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงของโลกนะครับผมใช้ซินธิไซเซอร์เข้ามาเหมือนกับมันเป็นเสียงซีนที่เข้ามาสอดแทรกของทำนองดนตรีอีสานอีกทีหนึ่งนะครับก็เหมือนกับว่าโลกมนุษย์เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงมีการแข่งแย่งมันมีการกระหายอยากมันมีการความโลภความอะไรทุกอย่างนะครับแล้วสุดท้ายจะให้ยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็ตามมองไปในมุมของจำปาสีนะครับเมืองจะยิ่งใหญ่รุ่งเรืองขนาดไหนก็ตามสุดท้ายมันก็มีวันล่มสลายครับแต่ถึงกระนั้นนะครับในท่อนสุดท้ายดนตรีในวิถีวัฒนธรรมอีสานหรือแม้แต่ศิลปะวัฒนธรรมผมเอาวงสัดส่วนของกลองของวาปีครับกองยาววาปีนะครับแล้วก็มาปิดท้ายให้รู้สึกว่ามันสนุกสนานในท่อนแรกของกองยาวมันจะเป็นอะไรที่เนิ่มๆไปเรื่อยๆความรู้สึกเหมือนกับคนแก่หรือพี่น้องเราในสมัยก่อนที่แห่รอบหมู่บ้านนะครับจังหวะของกลองมันจะไม่เร็วครับมันจะมีเสน่ห์มันจะภาษาอีสานก็คือโยนครับผมไม่ได้เร็วมากนะครับคือโยนนั่นเองนะครับก็ไปเรื่อยๆนะครับมีความสุขสนุกสนานความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เท่านั้นที่จะทำให้มนุษย์ทำให้สังคมมันอยู่รอดไปได้นะครับและสุดท้ายคนอีสานสามัคคีคนอีสานรักกันครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ Wow, this is amazing expression from อาจารย์อัครพงษ์ภูรายาวครับ Very amazing and difficult to translate. All right. Okay, I try my best. อาจารย์อัครพงษ์นะคะ mentioned the introduction of different musical instruments. At the beginning, there are only the fiddle and the piano, right? And then cello joined later. Actually, the fiddle provides the major melody, right? And then cello provides a counter melody. And later, more and more musical instruments played their parts as the show went on. To show the prosperity of Nakhon Champasi, actually, like more and more people came to the town, and just like more and more instruments came into play. And Ajahn Akapong asked the musicians to play only 3 notes, A, Z, and E, A, C, E notes, and they did it very well, actually. He did that, he asked them to do that because he would like to kind of like show that playing the 3 notes, A, C, and E, can show the harmony of all instruments. And that signifies the unity and civilization of Nakhon Champasi. Later came the decline of the era. So you see that like some instruments stopped playing, and like later there are a couple of them still playing in the background, right? And I also like felt a tint of sadness as well. And I was watching around here, at that time when like there are a couple of instruments playing. And at the end, because he would like to show the spirit of Isan, that people usually gather together to fix problems, to work out things together, to solve problems together. They want to kind of like live in harmony, like they want to unite, they want to work together constructively and creatively. So after that decline, he kind of like asked all the instruments to come to play
together again to show the spirit of Isan. I hope that is a good interpretation and translation. This Thank is you. very good translation. Okay, the next question. Okay, let's move to our choreographer อาจารย์คทาวุฒิมาพงศ์อาจารย์ครับอาจารย์แนะนำตัวเองนะครับแล้วก็ให้อาจารย์เล่าถึงคอนเซปต์นะครับว่าท่วงท่าในการแสดงเนี่ยท่านอาจารย์คิดถึงอะไรในนครจำปาสีแล้วก็ชุดการแสดงอาจารย์ครีเอทมาจากอะไรนะครับอยากให้อาจารย์ได้อธิบายในส่วนนี้ให้ทุกท่านได้ฟังครับเชิญครับครับสวัสดีครับผมอาจารย์คทาวุฒินะครับกำลังเป็นอาจารย์ที่คณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับสาขาศิลปะการแสดงนะครับวิชาเอกนาฏยศิลป์ตะวันตกนะครับสำหรับแนวคิดในการออกแบบท่าเต้นนะครับโดยอาศัยความเป็นนาฏศิลป์ระหว่างสองสกุลนะครับก็คือความเป็นตะวันตกอย่างอาทิเช่นบัลเล่หรือว่าอาจจะเป็นcontemporary dance นะครับแล้วก็ผสานผสมนะครับเข้ากับความเป็นพื้นบ้านอีสานของเรานะครับลักษณะการออกแบบท่านะครับก็จะใช้จุดนี้ครับที่สำคัญในการผสมผสานให้เกิดเป็นอันหนึ่งอันเดียวแล้วก็ให้เกิดความลงตัวสมดุลมากที่สุดนะครับสำหรับแล้วก็ยังต้องคำนึงถึงความสามารถของนักแสดงเองด้วยนะครับว่าสามารถทำอะไรได้บ้างจุดเด่นเช่นจุดเด่นของนักแสดงของเราจะเป็นบัลเล่ทั้งหมดอย่างนี้ครับก็ต้องเสริมความสามารถเข้ามาอย่างเช่นการฟ้อนของอีสานเรานะครับก็จะได้นำท่วงท่าเหล่านี้นะครับมาตกแต่งให้เกิดความสวยงามได้นะครับแล้วก็ในส่วนของการออกแบบเครื่องแต่งกายนะครับก็ผสานวัฒนธรรมระหว่างความเป็นนครจำปาสีนะครับในยุคนั้นนะครับแล้วก็พัฒนาให้เกิดความเป็นความสมัยใหม่ความร่วมสมัยเข้าไปนะครับแล้วก็คำนึงถึงการในท่าทางการออกแบบท่าเต้นให้ได้ด้วยนะครับส่วนสำหรับมูดแอนโทนสีที่ใช้ก็คำนึงถึงความรุ่งเรืองของนครจำปาสีครับแล้วก็ต้องขอบคุณสำหรับทางด้านดนตรีด้วยนะครับที่ประพันธ์ดนตรีออกมาให้เกิดความหลากหลายนะครับความร่วมสมัยทำให้การแสดงราบรื่นแล้วก็สมบูรณ์ไปด้วยครับต้องขอบคุณดนตรีมากๆครับขอบคุณท่านอาจารย์คทาวุฒิครับเชิญท่านอาจารย์อัญญรัตน์นะครับ Well, as you can see, it's a contemporary dance, right? The choreographer, Ajahn Katawut, kind of like told us about the integration of the West and Isan dance together, like ballet and contemporary dance and some Isan movements. Well, actually, when designing dance moves, he also like considered the ability of the dancer as well, because their major is ballet, right, or Western dance. So he kind of like focused more on the ballet moves and just like kind of like integrate some Isan dance moves into the dance, into the performance. He also talked about the mood and tone of the costume, that the mood and tone of the costume show the prosperity of Nakhon Champasi. Thank you, อาจารย์ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ Let's move to our two artists ท่านแรกนะครับท่านศิลปินอาจารย์สุภวัฒน์ทองละมุนนะครับอยากจะให้อาจารย์ช่วยนำเสนอว่าอาจารย์ตอนนี้ท่านอาจารย์ทำอะไรอย่างไรอยู่ท่านเป็นศิลปินมาจากไหนได้รับเชิญพิเศษมาเลยนะครับแล้วก็ท่านมีแนวคิดไอเดียในการใช้ชาโคในการวาดรูปท่านนึกถึงอะไรในความเป็นจำปาสีครับครับผมจบจิตรกรรมตะวันตกนะครับแต่ว่าพอจบแล้วเนี่ยก็สนใจเรื่องอีสานหรือเรื่องอารยธรรมไทยลาวและสุวรรณภูมินะครับก็ทำเทคนิคนี้เป็นเทคนิคขาวดำมาโดยตลอดทีนี้ก็ได้รับการเชิญนะครับมาทำโปรเจกต์นี้แล้วก็ผมก็นึกถึงเรื่องภาชนะหม้อนะครับเพราะว่าวัฒนธรรมชุมชนส่วนใหญ่เนี่ย
คือหนึ่งสำคัญมากก็คือแหล่งน้ำไม่มีแหล่งน้ำไม่มีเมืองนะครับอันที่สองก็คือภาชนะนะครับที่จะทำการปรุงอาหารเก็บอาหารนะครับหรืออื่นๆนะครับแม้กระทั่งคนที่เสียชีวิตที่ตายไปแล้วเนี่ยก็ต้องใช้ภาชนะหม้อนะครับใส่อะไรต่อมีอะไรนะครับเป็นเครื่องที่ส่งให้กับคนที่ตายไปแล้วไปใช้ในโลกหน้านะครับดังนั้นรูปทรงของหม้อเนี่ยมีความน่าสนใจนะครับคือข้างบนกรวยเนี่ยมันเล็กมันแคบนะครับแต่ว่าตรงที่มันจะเก็บน้ำหรือว่าเก็บอะไรพวกนี้มันก็จะกว้างนะครับก็จะผายออกก็เป็นรูปทรงที่เป็นวัฒนธรรมทั่วโลกที่จะต้องมีรูปทรงที่ใกล้เคียงกันอันนี้น่าสนใจนะครับแล้วก็พยายามที่จะสื่อถึงอดีตนะครับในสมัยเก่าแก่นะครับเป็นพันปีนะครับก็เลยข้อที่หนึ่งก็คือหม้อไหนะครับอันที่สองก็คือภาพขาวดำซึ่งทำให้เราจินตนาการไปได้ไกลที่สุดนะครับเพราะว่าภาพขาวดำเป็นภาพที่มีมิติที่ไร้ขอบเขตในจินตนาการครับผมขอบคุณท่านอาจารย์มากครับ Yeah, actually, it's very difficult for me to kind of like try to understand the ideas of art, actually, because I have no background in art, right? Ajahn Supawat studied Western painting before, but then he shifted his attention to Isan art because he has found Isan art fascinating. And it showed the local wisdom as well, so he's like more into something like that. And he used charcoal, natural charcoal, to paint the pictures of pottery and also like water resources, because he said without water there's no human settlements. Yeah, and also like pottery, like the painting of potteries here kind of like show that, like at Nakhon Champasy, there are people who actually lived their lives there. Yeah, thank you. ขอบคุณ Very ครับท่าน difficult. อาจารย์อัญญรัตน์นะครับ Let's move to next artist ดรสันติสิงห์สุครับขอเรียนเชิญท่านแนะนำตัวเองแล้วก็ได้อธิบายถึงคอนเซปต์ในส่วนที่เป็น painting ที่เป็นภาพสีนะครับเชิญเรียนเชิญเข้าอาจารย์ครับครับขอบคุณครับผมดรสันติสิงห์สุนะครับก่อนอื่นในการเขียนรูปในโครงการนี้นะครับผมก็จะตั้งไว้อยู่3ส่วนนะครับมีส่วนแรกก็คือส่วนเรื่องราวเรื่องที่มาเกี่ยวกับคำว่าจำปาสีส่วนที่2คือเรื่องของดนตรีนะครับส่วนที่3คือตัวของตัวผมเองในขณะที่ผมทำงานผมจะฟังจากจังหวะของดนตรีนะครับฟังจากจังหวะของดนตรีในความงามของดนตรีในช่วงนั้นแต่ความงามทางด้านทัศนศิลป์ผมมองเห็นในเรื่องของจุดผมก็พยายามที่จะใช้เรื่องของจุดนำเสนอไปตามจังหวะนะครับพอจังหวะดนตรีเปลี่ยนมีความเร็วขึ้นเร่งขึ้นมีความสนุกสนานมากขึ้นผมก็เปลี่ยนในเรื่องของการทำจุดมาสู่การแสดงออกในเรื่องของเอ็กเพรสใช้มือในการละเลงให้เข้ากับดนตรีนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับระหว่างดนตรีกับผมกับภาพผมก็จะใช้ทัศนศิลป์ต่างๆที่ผมคิดถึงขณะที่ดนตรีไปถึงในช่วงไหนผมก็จะเปลี่ยนไปตามจังหวะของดนตรีนะครับอันนี้คือคอนเซปต์ของผมแต่ภาพออกมาอาจจะควบคุมยากนิดนึงเพราะว่าโดยพื้นที่และก็โดยการตั้งตรงของเฟรมก็จะทำให้งานตอบโจทย์ไม่ได้อย่างที่ตั้งใจไว้นักนะครับดังนั้นสิ่งที่ผมได้ก็คือได้แสดงออกได้อิมพรไวส์แล้วก็ได้แสดงออกกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นระหว่างตัวผมกับตัวเฟรมสังเกตจากเสื้อผ้าของผมก็ตั้งใจให้มันเป็นคอนเซปต์ที่ว่าเราสนุกทั้งคนทั้งเฟรมและกับเนื้อหาเรื่องเกี่ยวกับจำปาสีครับอันนี้คือคอนเซปต์ขอบคุณครับขอบคุณดรสันติสิงห์สุมากครับ Yes, Dr. Santi Singsu also talked about the 3 parts that he used when painting this picture. The first one is the history of Nakhon Champasy. The second one is the music itself, like he needed to listen to the music very carefully. And then the third one is the artist himself, like he kind of like tried to interpret and like got into the mood of the music
and express his feelings as he created this artwork. He used some visual arts techniques, including dots at the beginning. And at that time, I was wondering what he's doing, because I just saw dots everywhere, and I couldn't imagine the final product, actually. And then when it came out like this, I was so surprised. It's very stunning. So he kind of like used dots first, and then as the music went on, he got into the mood of the music and he wanted to express himself more. So he used hand movements, like he expressed his feelings and emotions through his hands. So maybe we can call that hand expression. He said he's not so satisfied with the final product, maybe because of the time limit and maybe the setting here as well is difficult for him to create a perfect artwork. But then he said it doesn't matter because he got to improvise and enjoy himself. He got to be expressive, and as an artist, that is satisfying. Yes. Thank you อาจารย์ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณครับ so let's move to our co-host Yes. ท่านอาจารย์ธมเกียรติวงศาจากสถาบันวิจัยศิลปะและวัฒนธรรมอีสานนะครับซึ่งร่วมเป็นผู้ร่วมในโครงการในครั้งนี้นะครับเรียนเชิญครับ Thank you, Dr. Avidut. Thank you, Dr. Anjarat. My name is Thom Ketwongsa. I am the director of the Northeastern Art and Cultural Resource Institute, Mahasarakham University. This project was designed in collaboration with the College of Music, the Faculty of Fine and Applied Arts and Cultural Science, and my research institute, my workplace. Almost 1 year ago, we would like to represent the identity or the uniqueness of Mahasarakham province and Mahasarakham University. Mahasarakham province traced back 1,300 years ago. There was an important ancient city in this area. In the northeastern of Thailand, it's called Isan. Isan is the name of the northeastern of Thailand. Mahasarakham traced back 1,300 years ago. Archaeological finds on historical evidence show that Champasi, Nakhon Champasi, Nakhon that means city. Champasi is the name of the important ancient city in the northeastern of Thailand. So we would like to represent the identity, the uniqueness of Nakhon Pasi to promote our province, to promote our university, to be the part of art and culture promotion in this area. I think actually it could be great for the next project, the next year project, if we collaborate with our friends from the other region, the other countries, to be combined the art, the culture with our friends to collaborate to the next year project. Thank you. Thank you very much อาจารย์ธมเกียรติวงศา So Ajahn Thom mentioned a bigger project next year. Do you think Yes. it's possible? I think it is possible that this is the first time that we have like cooperated three of organization in our university together, and the idea came from us, three institutes. That's why we have the theme of Champasi together and share to any artist, composer, and choreographer. For next year project, we hope that it could be very, very big
project. If our friend from the other country would like to join us, and then we can make this project again in the next theme. Yeah, I'm looking forward to it, and I'm sure everyone looks forward to that as well. On behalf of the organizing committee, we would like to thank everyone once again for your support. I checked the Zoom session, and there are no questions there. No question? So are we going to ask people here Yeah. if they have any questions as well? Are there any questions from the floor, from the audience in the auditorium? มี มี ผู้ชม คำ ท่านใด ถาม อยาก ไหม จะ คะ ถามไหมครับ สอบถามได้เลยนะครับ All right, so if there's no question, would you like to make the final remarks, อาจารย์โยอวิรุธ Okay. โททอม Thank you very much. Yeah. Since there is no question from our guest in the Zoom online, so I would like to give a summarize of this project a little bit. This project is came from actually the first time that we have met in the committee. I was the first one who joined these ideas. I thought that we could have like a joy together with dance and painting and music, and then I proposed my idea to the committee, and then they agree to that. And then Achan Tom, the head of this project, actually, he sent that project to me. So that's why I am the director of this project right now. And then just thank you for Achan Tom that gave me this project. And it's really hard, and it's really wonderful, and it's really nice. The music is new, the dance is new, and the artist is real. We never make an rehearsal together before. We just met each other in 2 days ago. And this is the real painting in 15 minutes. During the rehearsal 2 days ago, the two artists never paint this thing. But this is the first time and will be the last. Thank you very much for the artist, the composer, the choreographer, and Achan Thom Kiet Woksa. And our moderator, Dr. Anyarat from the Faculty of Humanity and Society, Mahasarakham University. I really appreciate her very much for helping me to be the moderator today. So thank you, our guest. Thank you, our cooperations. Thank you for everyone who attend this project. I wish that next time that if the event happens again in the future, in the next year, everyone will join us. Yes. Yeah, we hope you enjoyed the event as much as we enjoyed organizing it. And we hope we can do something similar to this one next year as well. So if you are into Isan art and culture, please feel free to follow us on Facebook and subscribe to our YouTube channel, the College of Music, Mahasarakham University. We hope to see you again next year. Have a great evening. Thank you. Thank you very ขอบ much. คุณค่ะ Bye bye สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดี Thank you very ค่ะ much. Bye bye